ya West Mugirango Catherine Chepkurui nigo bono hate birenga babere tayari nigo bono baikire bosio bwo bachori bosinigo bayenakire gocha gwikania bachori bwo oboke omotenyo gocha muske Richard Munyanja uyoro yomo bwa bakuriya hekergo kyo bwo MCA ase ward ya Nyamaya nigo anyariko bagakurwa okobore gocha saba nanchi gwesokia sobonge ego chuwaka chikurari tukeri muri kito Steven Nyariki agotomanya senchero yobikira Ekyombe ky'obachori n'ekimbebe asoro sagyarwa West Mugirango ya Nyamira nigo rero ichuma gyatware gikarona abarwaniriya bekiro kyo MCA kuri wodi ya Nyamaya bosio bogochya kwirania masakara abo ewikego chicha gakwenekya yo mu bisomo teneri wa IBC ime ya West Mugirango musubati Chepkurui Catherine nigo asabira omurembe hasobochori oboboke. Chepkurui Catherine, the returning officer for West Mugirango constituency, preparing for the forthcoming by-election for Nyamaya County Assembly Ward. And today we've just had a meeting with all the aspirants in preparation for the candidate registration activity that is coming up next week, that is on the 8th and 9th October. So Nyamaya ward has attracted so far 10 aspirants. Asamari zangoro kono le Richard Munyanja Nyamaya ward lero neli tuko linene asende na aspirant bonse bakoboli kurwa ward ya Nyamaya ward asenjo lero ntwarangire tune tume ya uchaguzi IBC ya Nyamira no twakole kurwa emambi abono gotebigunga ingitobwente okora elinde tomaja kwirania masakaraito ase kero ya ume uchitariki nejinsa chia ya jakwirani wagera ya sambu ya mono sengenjo atebigungira ni masakarane tare 8 saa 9 chamana baba. Richard Munyanja kurwe kiama gia chama cha kazi ngati y'abarwaneri bayikirana asige karekyo asasabira umunyamaiya ko muhamagoro ko bo mu MCA obo dokore campaign yo morembe twenda saba na inchi no morembe tusabe chikura no morembe erinde twakeru chikura no morembe naende nagokire senjo mbato tebinga babe free and fair asikiro yomo okuboli ocha asobocholi wo tali nambono ngo chiko chaka abanyamaya mba maite naberamo nabarobo kurugese ekero kyanyamaya ward getikara ke vacant. Munyanjo yobereka gotara n'abamenyi banyamaya asokwirani okoboko anena mono asogosira boro kiwe 15 asoko basomi kwabosa okorosia chindoche hamono kubeka chikambi cy'ubugweni cyabosa igare gati yerombe heriere bosi asogoche kwira chikurekyo atabana ngo sponsor bare school basoma abana wetani 15 ngete full scholarship wanda togosoma kuru Nyamaya ward na rosiri chindoche asenge asabantu beito bakonywa manje nanye bakonywa manje korunse buna chiombe lakini arose chindoche nande nabekire example kialingo chiokora na lete free medical camp asama tukatatu abeka miruka abeka Nyamaya nege sieri koro kinga asama ngana health lazima abantu beito banyora maliogo ase dispensary chons isan igo chikambe chirange kero barairania certificate cyabo immediately kwa ni masakarao kwa very clear the candidate unanje wojakera tale 8 hopefully saa 9 na nusu saa 10 na nusu ya marawa na njeri okole campaign na ende tuate uji campaign jiko kwa rumugaso mpaka saa 12 cha marawa korumsambili chama mpaka saa 12 cha marawa abarwaneri komingati yabaria baria serombe yo kuriye kero kya Nyamaya asobachori obokebora korekana umutinyo go chicha korwasa magacho ye chimbebe no bochori ya Nyamira literanya Steven Embonde.